Inshuti bakunze urubuga rwacu rw'amakuru mpamo, nongeye kubasuhuza kandi mbaha ikaze mu biganiro byacu. Diamond nawe akimara kubona ko urubyiruko rwariye karungu, yigiriye inama yo gusiba amafoto yose yamugaragazaga yamamaza Samia Suluhu Hassan, perezida wa Tanzania. Ucyuye igihe, reka tuvuge ucyuye igihe kubera ko biratangazwa niba ari we watsinze amatora. Diamond rero yamaze gusiba ku mbuga nkoranyambaga amafoto yose yatangije abamukurikira yamamaza Samia Suluhu Hassan mu matora, atarakiriwe neza n'abenegihugu bahise birara mu mihanda mu bikorwa byo kwigaragambya. Uyu muhanzi yasibye ubu butumwa mu gihe yari amaze iminsi yotswe igitutu n'abakunzi be bamushinja gushyigikira umukandida bo bitaga umunyagitugu. Ku rundi ruhande, mbere y'uko asiba ubutumwa na mbere y'amatora, Diamond yari yabanje kugenera ubutumwa Samia Suluhu Hassan amusaba kudaha agaciro abari kumutuka no kumuvugaho amagambo mabi. Mu butumwa bwe, Diamond yagaragaje ko ashyigikiye bikomeye Samia Suluhu Hassan, ahamya ko abari kurwanya amatora banamwita uko bashaka ari abantu bake batazi ibyo bari gukora. Diamond yabanje guteza Samia Suluhu, ahamya ko abari kumurwanya hari igihe bazamwifuza. Yavuze ati, mubyeyi wanjye Suluhu, uri umuperezida w'icyubahiro, ukorana umurava kandi ukaba umuhanga cyane, ariko uzirikane ko abantu ubusanzwe badakunda kuvuga ibigwi by'umuntu ukiriho. Wakoze akazi gahambaye kandi urabikomeje, kuva mu rwego rw'uburezi, ubuvuzi, ubuhinzi, uburobyi, ibikorwa remezo n'izindi nzego zitandukanye. Diamond yingingiye umubyeyi kutababazwa n'ibyo bamwe mu baturage yise ko batazi ibyo bari gukora bamukoreye. Amwizeza ko uretse aba hari abandi baturage ba Tanzania kandi bamukunda. Yavuze ati, kubera ko wiyoroshya bituma rimwe na rimwe abantu bashaka kugerageza. Ndagusabye ngo ntibigutere umutima mubi bitewe n'itsinda rito ry'abantu ntekereza ko batanazi ibyo barimo, kandi nibwira ko hari umunsi umwe bazakwibuka nk'uko bagiye bibuka abandi. Uzirikane ko hari benshi bagukunda kandi bishimira ibyiza uri gukora mu gihugu cyacu. Ubutumwa bwe, Diamond ntiyigeze aca ku ruhande ngo atinye kugaragariza urukundo uyu mubyeyi wari umaze igihe ayobora igihugu cya Tanzania, nubwo hari uruhande rw'abamufata nk'umunyagitugu batifuza ko akomeza kuyobora igihugu. Cyakora kugeza ubu yahise asiba ubutumwa bwose bwamamaza n'ubuvuga neza uyu mubyeyi yabuhanaguye ku rukuta rwe rwa Instagram. Si Diamond gusa kuko n'abandi bahanzi bakomeye muri Tanzania biraboneka ko barangije guhanagura imbuga zabo za Instagram, bari bashyizeho amafoto abagaragaza bamamaza Samia Suluhu Hassan. Tukivuga kuri aya makuru yo muri Tanzania, reka turebe n'inkuru yanditswe na BBC Gahuzamiryango igira iti, umugaba mukuru w'ingabo yihanangirije abari mu rugomo rukomeje mu gihugu. Mu ijambo ryatambutse kuri televiziyo y'igihugu, General Jacob John Nkunda, umugaba mukuru w'ingabo za Tanzania, yavuze ko amategeko agomba kubahirizwa kandi ko abagize uruhare mu mvururu ziri muri iki gihugu bagomba kuzabibazwa. Yongeyeho ko ingabo zirimo gukorana n'izindi nzego z'umutekano mu guhagarika imvururu, ndetse anasaba muri ibyo bikorwa guhita babihagarika. Imyigaragambyo yakomeje kwiyongera mu mijyi minini hirya no hino muri Tanzania, ubwo abashyigikiye abatavuga rumwe n'ubutegetsi bamaganye ibyavuye mu matora ya perezida n'inteko ishinga amategeko yo kuwa gatatu, bavuga ko ari ibinyoma. Amagana y'abigaragambya barenze umupaka binjira mu gihugu cya Kenya, bafunga imihanda ndetse banasenya ibyapa bya perezida Samia Suluhu Hassan biri mu mihanda hirya no hino. Polisi ya Kenya yatangaje ko abantu babiri aribo bapfuye ubwo birukaga bahunga polisi ya Tanzania.
abigaragambya bashinja guverinoma kuba yarabangamiye ubwisanzure ku muyobozi mukuru watavuga rumwe n'ubutegetsi wafunze ndetse undi akaba yarangiwe kwiyamamaza muri aya matora. Ibintu byongereye amahirwe menshi yo gutsinda kuri Perezida Samia Suluhu Hassan. Uburakari bwiyongereye ku wa kane nyuma y'uko komisiyo y'igihugu y'amatora itangiye gutangaza ibyavuye mu matora, aho Samia yabonye hafi 95% by'amajwi mu ntara ya Mbeya iri mu majyepfo y'uburengerazuba. Abashinga amategeko b'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi batangaje ko aya matora ari uburiganya bwari bumaze amezi menshi bukorwa muri icyo gihugu. Umunsi w'amatora waranzwe n'imvururu hagati y'abashyigikiye abatavuga rumwe n'ubutegetsi ndetse n'igipolisi. Nyuma yaho umuyobozi w'igisirikare cya Tanzania General Jacob Mkunda yashinje abo yise abatifuriza igihugu neza no kwangiriza imitungo ndetse no guhungabanya abantu mu gihe cy'amatora. Urusaku rw'imbunda rwumvikanye mu mujyi wa Mwanza uherereye mu majyaruguru mu gihe havugwa imvururu no mu murwa mukuru Dodoma ndetse n'umujyi mukuru Dar es Salaam kuri ubu uri mu mutekano muke kandi imihanda minini yaho ikaba yarafunzwe. Kenya yaburiye abaturage bayo kutivanga mu myigaragambyo ku mupaka wa Namanga aho ubucuruzi muri ako gace bwari bwahagaze. Polisi ya Tanzania yarashe ibyuka biryana mu maso kugira ngo itatanya abigaragambye. Ambasaderi w'Amerika muri Tanzania yatangaje ko umuhanda ugana ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Dar es Salaam uri mu nzira nyinshi zikomeye zakomeje gufungwa n'abigaragambye. Umwe mu batangabuhamya yabwiye BBC ko yabonye amagana y'abigaragambya binjira mu mujyi wa Mwanza uri ku nkombe z'ikiyaga cya Victoria kandi ukaba ufite abaturage benshi inyuma ya Dar es Salaam. Yaravuze ati nyuma y'iminota 10 gusa twatangiye kumva amasasu ndetse n'ibiturika by'ibyuka biryana mu maso. Tunabona abakomeretse barimo kuzanywa aho twari turi. Guverinoma yategetse abakozi ba leta gukorera mu ngo zabo kugeza ku wa gatanu mu gihe umwuka mubi ukomeje kwiyongera. Umuryango uharanira uburenganzira bwa muntu Amnesty International wavuze ko amakuru avuga ko umuturage n'umupolisi bishwe mu mirwano yo ku wa gatatu ari ibintu biteye ubwoba cyane. I Dar es Salaam hashyizwe itegeko ryo kuguma mu nzu cyo bise guma mu rugo mu masaha y'ijoro. Amakuru BBC ifite nuko mu bitaro bya Muhimbili byo muri uwo mujyi byakiriye abarwayi benshi bakomeretse. Murandasi nayo yakuweho hirya no hino mu gihugu, ibintu Amnesty ivuga ko bishobora kongera gukaza umurego. Yasabye ubuyobozi kwemerera abaturage kubona amakuru nta mbogamizi. Hagati aho ariko biravuga ko abigaragambya bari gukoresha porogaramu ya WikiTech yitwa Zelu mu gutegura imyigaragambyo. Biteganijwe ko Perezida Samia azegukana manda ya kabiri nyuma y'uko abakandida batavuga rumwe n'ubutegetsi babujijwe kwiyamamaza. Tundu Lissu, umuyobozi mukuru w'abatavuga rumwe n'ubutegetsi, ari muri gereza ashinjwa ubugambanyi, ibyo we ahakana kandi ishyaka rye ryanze kwemererwa kwiyamamaza. Undi mu bahanganye ukomeye Ruhaga Mpina wo mu ishyaka rya ACT Wazalendo nawe yakuwe kubemerewe kwiyamamaza kubera impamvu zitazwi. Samia yatangiye kuyobora Tanzania mu 2021 nk'umukuru w'igihugu wa mbere w'umugore nyuma y'urupfu rwa Perezida wa Tanzania John Pombe Magufuli. Perezida Samia yabanje gushimirwa ku bw'imiyoborere ye gusa nyuma guverinoma ye yaje gushinjwa guta muri yombi ndetse no kuburirwa irengero bya hato na hato by'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwe.